Christa thisan jal a sopi deitah te ho, tuni phat hin ka nao thusim kahin sut nom in, achesa phat te hon ka pa toh ka thusim chule ka nu toh ka thusim ho jong kahin sut in, tuni hi ka nao thusim kahin sut ding ahin. Ka nao hi aneo a konin mipha ahin, chule mi lungneng jong ahin, kei hi ka lungkhoh in, ka nao hi alungneng in chule ama hi aneo a kona mipha khat ahin. Amin hi Seitinlal ahin, apu in, ka pu chun amin lopa chun, Lalneo nati diu ahi atin, Lalneo tin ka kouvin. Ahin aneo lai chun ana kan jeh in tua avom vang khun, avom vang hin, aneo lai chu ana kan jeh chun Pakang tin ana kouvin. Hichun tu jong hin mi aloi apai chule naote khat le ni ho chun Pakang tin aheuvin ahi. Amin tah hi Seitinlal ahin, Lalneo tia kou loi aumin, Pakang tia kou loi aumin ahi. Hiti chu amin ahin, kum chapang cha ahi nalaiyin, akum chu seidoh hih jongleng. Hitabanga chu ama hi mipha khat ahi a, chule lekhasim hi keiho lang hi education hitabang school ahiloule ipi ho hi alhasam in, hijeh hin keiho mun a hin lekhasim a hiti kisei le school ahoi aum lou jeh hin kei koma hin, he o mun chom a lekha kasim nom in, chule hilai mun a hi kasim ding thotho le chu, henu le hepa toh kithokhom in natong taute. Ajeh chu kamit lou tho ding kamu in, hijeh chun mun chom a nei koi jou ding le vang, ken jong habol a kakibol ding ahi ti chu ahin sei in ahile. Hichun class 7 ha, 8 ha chu Churachandpur lama kahin koi in, Manipur Boarding School, MBS, Moirang koma houkai ahin. Hiva chun ka nao hi Bible sim jing ahin, Bible sim jing in ama jong hin Bible sim mi khat ahin. Ka naovin lekha sim lai a kei koma eisei chu ipi ham tile, he o nangin lekha sim dingin neitil, neitil jingin, ahivangin khatvei cha beh jong Bible nasim hinam ti jong nan sei khapoi, ti hi asei in, adih lheh in ahi, minu mipa ahiloule mi tamtah hin chapang ho hi lekha isot teng ule lekha sim ding bou idei uvin, ahivangin Pathen thu hi aphat cha kivet hinam, ahiloule ipi ti Pathen thu lama hinkho aman am ti hi vetkol peh sang chun lekha sim lampang joh hi khohsah uvin. Kei jong chun lekha thip ding kana dei behseh in, kei jong lekha them lou kahin, kapa jong matric afail ahile. Hichun kanun asei ji bangin, vakhu tui banga ni lengleng, inu ipan chapa ni lengleng ihin lhon a, khat beh lekha simdoh lou ding chu ti chu kathangtom cheh uvin. Hia chu lekha sim chu hatila kana til, kanaopa koma chu lekha sim a nasim ding ti chu kasei in. Hiti Galmol Manipur Boarding School a um lai chun, hiche muna ana um chun, a boarding an akaina a, aumna nu chun, kapinu chun, Thangcha, nanao hi lekha sim in natil behseh ve, lekha hiti asim hi adih poi. Lekha asim vale chang khat jong neh le chah tui le nabolpeh jou beh pouvin, lekha sim in nahagoi vale ve, ti chu asei jin, hepi pho hin lekha sim a katil mong mong ahi tin kana sei jin. Hitia chu lekha hin sim mi ahin kanao hi. Chule ama hi insung genthei akihi vangin, hiti kisei le chu gentheina hi ahin he behseh pon, lekha sim a kahin koi u ahi jeh hin, hiti chun lekha ahin sim in, nale, hiti hin college ho chan ahung kai tan, Churachandpur College ho ahung kaina hin, BA achai a, kum ijat ham khat chu asim be a, hiva chu ahung doh in, agom lama sei ding chun ahung doh in, keiho hin genthei pumpum a kasot u hin, ahivang chun ngailutna jal le athip ding deina jal chun kajinei jou chan a jong chu kasot u hin, tua kajinu toh jong hin hol bolna hi jong le kabol lhon a, hita chu sum kalo lhon a, ama hi lekha simna kasot lhon ahin. Hitabanga lunglut tah a kison chu aman inchen hahsat jeh a an ngah ding chu kideilou hita chu ki-engbol tan ahin, ahivangin ahung doh tan. Hichea chun, ipi dinga nangah ham, nisun la lou ham ti chu kasei vang uvin, kei kigel lha hung doh kahi ti chun, imacha adang seilouvin ti chun asei in, lekha sim chu ahin ngah tan, keiho ding chun lungnop mo aumin, ahivang chun pilhing khat ahi phat chun ken kaha pho nom pon, ajeh chu ama jong kigel a, hitia chu apha ding khat ahin ngah hinte, ta chu kalungmonpi jengin, eijong Pathen thu a kium a kipenthah jou ahi phat chun, alampi Pathen gonpeh nante ti chun kana um in, ahivangin ken ama koma kana sei chu, napenthah ding ahi, ajeh chu napenthah lou vaile, nu sung khat a sopi meimei ihi hi keh thei ahi tin kanao koma kana sei in. Hijeh chun, khosung ho kavetna le kapate ho bang chu hitabang hin insung ucha kitoh lou tampi hi kahin mu in. Hiho jeh chun kanaovin, penthahna nei ding chu kana deiyin, hijeh chun Christa sunga penkitna a, penthahna a hiche sopi vang chu keh talou ahin. Hiche nu sung khat na sopi kiti hi kigal thei ahin, hichun ka nao koma kaseiyin, nu sung khat na pen bompi meimei sopi ihi ahile phat khat le nivei li jongle chun themna kichan ding ahi ti ho jong kana seijin ka nao koma. Hitichun ama jong Pathen thu na hung ki-eng bolin, jingkah khat a hung tho hin kipah tah in agom lama testimony kaga sei nom chu. Ahung tho hin, he o, kei jong lhagao a kihetchetna kanei tai ti chu kipah tah in kanu le kei toh, a unu Kimi koma aphongin. Hiche aphon chu ipi ham itile, aman jong hiche ni chun lekha sim ana ngah dan aseiyin. Ipi jeh a lekha sim hi kangah ham itile, kagelin, ipi iti ahile, nisa jong kanel lou, churup cha chep lou, min, mi phatah a imu a, ahivanga, thi nunga dinga lung hi kagel ji tengle, ipi ati ahile ka-o ham ti chu, thi lungmonna, ahile vangam lut dinga chu akigel le, ahahna chan ahetchet lou aum jeh chun, hichun Bible kasim pat in, kalung a hin ahung langin hichun, ipi kasei ham Pakai koma chu, taona hin mana, athusei chu aseiyin. Kei lekha kathep vanga miching kahi ding ahipon, chule service kakijih doh vanga chu mihou kahi ding ahipon. La a chun Jesu nei houna bukim, Jesu nei chihna bulpi akitin. Akhutile ipi tia kin thi lungmonna kanei thei louva, Jesu Christa chu lhagao a kanei lou ham ti chu kei le kei kahung kihouvin. Hia kon chun hiche hi neipeh le, hiche chu Lhagao Theng chu neipeh a penthahna chu kanei le kei dingin leiset hi aphatai. Tin hiche chu, chun Bible kasim chu kahin khup in, kalekha ho jouse kahin khup in, hitia chu biding kahin kigot a in lam kahin jot a. Pathen hi guhthima naho het louva insunga kabutna, penthahna hiche lhagao a kihetchetna le thi lungmonna chu kahin kihol ahi, ati chu. Ahile hiche ahin hol phat chomkhat jou hin, ama hin last decision ama akigel lhahna chu, kei la kalungnom thei pon, hitabanga lunggel genthei tah a kaum hi, jingkah teng chule last a akigel lhahna chu, pastor pa koma cheng kating, hiche pastor pa koma chun kahinkho kachon dan ho, lhagao a lungmonna kanei lou ho hi phong inge kating, aman taona eiman peh le, hiva chun lungmong inge kating, lhagao a kihetchetna hi nei tange tia last a kahung kigel ahi ti chu, aman asei be na chun, lekha sim jong hung kidalha ta. Hitia chu, lekha sim ho jong hung kidalha ta. Chua chu huhhingna kakimu kit lou le kei dinga chu hin lom talou ahi ti chu akigel lhahna ahin. Hitia akigel last decision alah ni, hiche ni jan chun, amangin Pathen in akimupin Jesu Christa film actor, pangpa Jesu Christa ahungin, hitichun, mun khat na chapang ho lekha kana hilna a chun kot ahung kisuh in, "Excuse me," atin, kei jong kicha tah le dipcha tah in kot chu kaga ven, kaga hong in ahile Jesu Christa kamu in. Hichun sakhao, film a sakhao akipu kho kipu in, hiche sakhao a chun churup jang thum ahin ladoh in, kei chu eipe in ahi, ati chu. Hichu kakilah in ama chu ache tai. Hijou chun kakigel in, ipi dinga hiche churup hi eipe jongle kalah lou ding dol ahi ti chu kahung kigel doh in, hichun anung kadel in kap pum in, "He pa, nei ngaidam in, hiche kalah hi kala khel tai," tin kapeh le, hiche churup jang thum chu akilah kit in sakhao a heng lut in, kaluchang a tham in eijut in, "Tukal chonse kit tahih in," tin, hitichun eikoi e ti chu, eijut in eilhamon e ti chu. Hiche jou chun kahung khangdoh in kalunggel chu akihong jeng in nom kasa val e ti chu. Hiche jou chun kahung imu kit in ahile kamang kit in, leitol, lentol khat a hin kalam u le chunglam a kale um in, hichun kaloi ho ahung uvin, hiche chunglam chu akoi in, hiche mun khu ilhunna diu ahi tin, kicheh tah in eihung seipeh in ahi, ati chu. Hiche jingkah ahung thodoh chu, penthahna nei phat na lungna vah dan ho chu asei in. Hichun lhagao a kipana lungmonna anei tan, hiti lungmonna ahin nei phat chun, keiho hi ama penthah masanga pat a chu, hitia chu maicham, nilhah seh maicham ho kahin chepi uva, kahung u ahitan, aman jong hitin ahinkho testimony ho ahin phong pan in, hiva kon chun aman, mihem hi nisa neh lou maimai jeh a chu, huhna kai hat maimai jeh le, mi jousen apha tave ati maimai jeh a vangam kilut lou ding ahi ti chu, aman ahin seichen thei tan ahi. Hia kon chun hitichun penthahna hinkho ahin nei tan, kanao hi kasei bang in gentheina hinkho, hitia chu, hin mang be lou le, lekha sim a hung kigui ahin, ahivang chun, hitichun penthahna nei phat in, hitin gentheina ho ahin lheng in na ho ahin tong tan. Hiche chomkhat ahung jouvin, hitabanga chu aman jong agel a, ken jong kagel chu, kithokhom a inchen hi, i ucha sem ding hitam ti lung ho gel laitah hin, hitibang lung kagel laitah u hin, insunga hin seithei lou khop in, hitichun dammona hi kahin nei tauvin. Hiche dammona chu mi het a kana um jeh le, kanam mite nahon neihet jeh uva chu, kei dammo bou chu nahet thu u ahin. Asunga chu kapa hi kei sanga ha net kit ahin. Hitichun, Raj Medicity a kapa aumin kei Checkon a kaumin hitia adammo nitah kijan insung khat a kium chu inlanga kanu in chapangte aboipi. Checkon a kajinu in naosen toh kei eiboipi. Chule Raj Medicity a hi kapa chu kanaovin aboipi. Hitabang laitah chun kanaovin Raj Medicity a kapa agalhut jong chu kakap me ati chu ajeh chu Raj Medicity Hospital ei Manipur a dinga most expensive. Hitabanga chu, hospital thupi khat ahin. Hiche mun chu 3000 ham khat bou akipoh a galhung ahin. Hitichun kapa chu hitabanga last stage tabanga kivalue khat a gakipolut ahin. Ahivang chun kanaovin 3000 ham khat bou akipoh a che ahin. Ahivang chun Pathen in hiche jong chu ajosah in kanaovin ahivangin hospital a vang chun kakap in. Hepa tunia hin naloupina kachunga natahlang ding ahi kati ati chu. Hitabanga chu kap leuva Pathen koma belna a chun Pathen in kithopi ding mi tampi in sollutpi in ilhamon tai atin. Hitichun kei jong eihung mu nom jin Raj Medicity a kapa hin dalhan kei koma jong ahung jin. Ken jong kanao chu kangai jin. Hitabang chun, kakoma chun um le kati ahivanga chu kapa jong dammo kit. Kei jong dop kangai, kapa jong dop ngai. Hitabang dinmun laitah chun akikah lah chun kanao hi akile jin hitichun aum jin. Lhagao a kihetchetna nei jeh chun la lungmonpi aumin. Ahivang chun, leiset tahsa mihem hina sopi khat hina dinmun a chun kagel ji tengle kanoh gui abing jin. Aguh in kanao chu apul kana douvin kalhi ana soh soh jin ahi. Hitabanga, kana kah a, apul kana dou laiyin tahsa dammona chu ol ol in kei jong chu achom lama sei dingin kapa jong kei jong hung phadom in in a kahung um khom tauvin. Hitichun maicham kasem uvin noma chomkhat kahung um ule kei chu hatah in kahung na kit tan. Hiche kanatna chu, koima nei tahsan lou phat chun phai a hin polha tauvin Christmas kon ahin. Christmas kon laitah hin, keiho hospital a kaum uvin. Hichun, ipohlhah u chun Pu Thangboi te ho ahin, Pi Lhingboi ahin. Hitabang chun in dallut uvin. Hilai mun a chun Christmas mang dingin kaum tauvin hospital mun ahin. Tahsa lel tah a kaum ahin, ihung ve jousen jong koima nei tahsan pon. Hitabang laitah chun, hitabang hinkho kaman laitah chun kanao chu kaven ahile. Ama chu, genthei vangin kipah tah chun kalou ho agala jin, lou lah ana chen, hitichun eiboipi jin. Asangkhol chu kavet le, keh le du khat akia in, kagel in, kalupna thim a chun, kapan jong gentheina lhen ahin. Kei jong penthahna kahin nei in Christa jal in gentheina kalheng kit in. Aneo a patna na jong hung kitohsah be lou hiche chapang genthei tah hinkho aman chu hiche seat a kaumna chun kahin gel in kalung anom pon, kalhi alung in. Hichun kajinu koma lukhap noiya chu sum ijat um am kati le, 5000 um e tin, min hung vetna ho sum ho 5000 chu. Hichu nin pen katin, kakhut in kachoi in. Kanao hung lhun phat in, nao, sangkhol khat naga kichoh ding ahi kati. Anui in einuisat. Hao nathi nahin jong kihelou. Hibanga nakiboipi a, nangin kei sangkhol. Hiche keh du kah vanga chu kalunglhai mol ahipon, nadap jeh a kaga kia thu hichu mi, atin. Ahivangin, nakichoh lou le katin. Kajol tan in ahile, anom pon. Alunggel ding kagel in, kei chu kakap la tan. Kapa la damlou, kei la damlou kahi jeh in, kanao bouseh sum hol ahi. Hitabanga sum hol khat chu hung dammo le. Kahung dammo le, kanao chunga alha in. Achate Christmas kona kei kachate. Christmas kona von achohpeh ding ho. Thil tamtah um, choi jouse jong chu thil chu um hikit tale. Alunggel ding ho chu kagel le kaum thei pon. Kachoh lou ding ahi ho, nang lou chohna ding ho jong kilunggim a tin. Ahivangin ken, nachoh lou le kei chun neh hat kahi jeh chun. Nachoh lou le in kaneh lou ding ahi kati le. Huta in neh lou ding ahile atin alungdon man chun. Hitabang chun sum chu alan aga kichon hichu chun kei jong an kana bep in. Hiti hin kanao hi genthei tah hinkho ahin mangin. Latrine sunga jong eidom lut, eipolut jin, eidop le jangkhai jin kangai jin. Hiti chun katoh ho jong eisohpeh in kidahna beihel in hiti hin kajinu umlou jongle aman eijen jin. Hitabang chun kahung um uvin, hiche hospital jong chu kahung jo uvin, kahung doh uvin. ina ka um uvin jong ka ngai jin, ahivang chun kingai lheh jongle ama bou sum hol ahi jeh chun, mi lou a lou thot a ka geh ti ho bang ahi jin, thangcha ni chu ka ngah lel jin, ahung ding chu. Phone ka bol jin, ipi dia tuchan a hung lou nahim ti ka lunghan ji le. Aman jong ahin sei jin, he o, nang jong natong kha lou dan a, mi lou a natong kha lou dan a. Asangam chu akijo lou le chun hung kimang thei lou hi jong nahet chu me, ipi nasei jia mo lou a nahan nem tin. Ka ngai ji jeh chun kei jong chu ka lunghang jin, nahung ma hung poi kati jin. Hiti hin ka nao hi, ken jong Pathen jal a chu ka ngailutna ho hi Christa jal a lhagao le tahsa sopi khat lele ka nei hi jin, man tamtah a ka nei hin. Hiti hin, gentheina ho ka nao toh hin ka dou bom lhon in. Ahinkho thusim hi genthei hin thoh kha lou ahi vangin, Christa jal in gentheina lheng in, hinkho hi kipah tah in vang amang in ahi vangin, leiset hina gollhang khat hinkho manna ding ho a jouse a hung fel in, ahilou le hitabang chun amang a loi lah pai lah jong nom in ka lhatsah man pouve. Tungel a jong hi sum alou a ama hin hitia hi sum le pai eiholpi u ahin. Hitabang dinmun hin ka nao toh ka kimang un. Aman la sim kasah khat chu ka khanghoi lai, ka thahatna ka melhoina Pakai nangin neipeh hi, sang kati na vahchoi la, lhasam in hat mo jongleng ti khu, ka khanghoi lai ti khu ama sim kasah ahin. Nangin san kati jongle nompoi, nangin nasah ding ahi tin ken kasah ahin. Hiche jong khu ama sim ahin. Hitabanga genthei tah hinkho ahi vangin, Christa kipana nei jal in ama jong kipah tah in hinkho mangin, ken khangdong te ho achaina a ka nao thusim a kona ka ga tilkhouna nom u chu, na khangdon lai in na sempa geldoh in kiti hi ipi jeh a kisei ham? Ka naovin, ka nao hi gollhang ahin, khangdong cha Pathen na hinna anei a hinkho aman ahin. Kei vang chu upa kahi tan. Ka seipeh nom u hi, gollhang khat in nao adop mai le ama chun Pathen thu aha sei ding ahi. Ajeh chu kei hin dom jongleng upa kahi in ka dop dinga lom ahi. Ken nao ka dop ma nao ka vet kiti chu ave ding lom khat upa khat kahi ahin. Ahivangin khangdong khat chun nao an dop ma veng lai a hung va teng le ama chu ngailutna kilang ahi. Ajeh chu khangdong khat in nao adop ma veng lai a va chu ngailutna kidang kilang ahi. Ken tun vo en ga pe leng ape dinga lom kahi ahi. Ahin khangdong khat chun kiseimo tah in vo en pe hen lang hile ama chun thu tamtah asei ahi. Hichun na khangdon lai na sempa geldoh in ti hi ka gel lai le, ichan a ka ochan hitam ka nao hi ajeh chu jan teng Bible aphong jin, hichu ka lungmonpi in jan teng le a Bible phoh gin a khun ka lung among in, chule kei chu ji le cha toh hita chu hinkho mang kahi tan. Hitabang chun khangdong khat tabang in ka hat jou pon Pathen thu ahin. Hitabang hin ka nao hin jan nilhah jong chun ahinkho a Bible vel sagi ha, vel get ha achim chaina, jan nilhah maicham a jong chun aphong in, hiti chun vei 10 beh ka sim chai a ka ji nei ding ahi ti chu ama ahinkho a kitepna khat ahin. Hiho jouse hi ha kitepna jong aum in, hiti hi ahi sopite ho. Hichun ka nao le kei thusim chomcha ka ga sei ahin, sei bangin asao jep tan hijongle in hethem un lang, chomchan lau hitin. Chomcha ka nao thusim kahin sut ahin, akit teng le ka jinu iti kan kimu ham chule ka jinu toh ka hinkho ho jong iga sei diu ahi. Hitabanga chu sopi kiti hi nu sung khat a pen bompi sopi meimei hilou ding ahi. Christa sunga pen thahna a sopi vang hi det ahi ti jong iga seidoh nom u ahin. Hichun Christa pen thahna jao lou le a upa keiho bang hi ijo lou ding ahi, ajeh chu mi khote hi vanga chu ivoh gur jong le kido jeng ahi. Hitabanga chu adammo hi kihetthemna le lhagao a Pathen umpina jal a chu hitabang natna ho a kona jong hi Pathen jal a hung kijou ahi. Hiti chu ka nao thusim a kona ikitilkhou nau, nu sung khat meimei a sopi hina hi alhing jou pon, lhagao a pen thahna, Christa sunggil a pen thahna, pen kitna a sopi pa vang chu det ahitai. Ti chu chomcha higa kihoulim nau le ka nao le kei thusim a kona ikitilkhou nau ahilou le ka thusim man ka seina a kona, kan seina a kona na phatchompi aum thei ding le Pathen in phattheina boh peh uvin tin, nangho jouse a dingin jong kingailutna ahilou le insunga hitabanga chu kingailutna kilungsetna pun be theina dingin Pathen in chomcha ikihoulimna ho, ithusim ho phatthei avel in iboh peh kit tauhen, ka kipah e.